Пии аймаандағы Киндірліг пилтірі аалдағы клубта кӧглер удаа истіледір. Мында улуғларны паза кічіглерні сарнирға Лариса Алексеевна Шулбаева кӧніктірче. Ам хызыҷахтар разминка голосха идібізелер. Хайди итчебіс піс аны? Че, пастаңар, Наташа, паста. Че, пір, ікі, ӱс. Мия, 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 Мия. Так, ам, вье, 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 вье. Вье, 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 вье. Піс кічігдең сығара чӧрчебіс кружок «Чылтыс». И піс анда сарнапчабыс. Хынығ ба чӧрерге? Хынығ чӧрерге, сарнирға. Тёпленький животик, спит на мягком кресле и не ведает того. Колготки-царапки ласково мурлычет, звонко песенку поёт. Хызыҷағастар клубсар чайғыда даа хынып чӧрчелер, наа сарыннар ӱгренчелер, иргілерні сағысха кирчелер. Хустар чіли учуғыбысханнар, хызыҷах олған тус чыллары, хынған чирімде халғаннар. Иди чалаас азах чоллары, пірее тустар чылларым ӧтіре. Пу чир чалаас азах тузымны хойларнаң сонҷа майыхпин чӧріп, тағларға чайҷаң сарынымны. Анымҷох хынығ тус олған тузым, учух хада хустарнаң хада. Учух олған тузым, сіліг тузым, айланмас чылларым алнымда. Піс сарнапчабыс Табатта, школада, Бондарева, Асхыста. Кӧп чирде чӧр салғазар, я? Да. Марығларда арса араласхазар пірее? Я. Хайда? Табатта. Хайдағ марығлар полған? Осенний бал. Осенний бал? Осенний балға хайдағ сарын тимнеезер, паза хайди анда сарнапсхазар? Піс мағат сарын «Киніҷек». Хайдағ орын алғазар? Ікінҷі. Аймах мӧрей марығларда аралазып, чиңістіг орыннар алған пічіктерні паза кубоктарны клубтағы пулуңаста кӧріндіре чирде іліп турғыс салғаннар. Мында прай ла пічіктер нимес, иң пӧзік ле чидіглері. Аймах пасха кружоктар апарчабыс, апарчам. Вокальный кружок, улуғларның апарчам кружок, палаларның кружок апарчам. Анаң фольклорный апарчам. Орыс сарыннарын таап аларға минің хайди дее хада тоғынчатхан Табатский СДК-ның, Будённовский СДК-ның хада тоғынчатханнарымға ниик, олар тадар сарыннарын сарнабинчалар, орыс сарынын сарнапчалар. А орыс сарынын интернетте тіпчелер, хайдағ даа сарын можно таап аларға. А тадар сарыннары, хакас сарыннары чоғыл интернетте. И піс уже ханҷа пар, мин кӱстенчем, ниме, дисктер алып аларға, тадар сарыннығ, хайди тіпчелер, плюсовка, минусовка сіренчем аларға. Но піс почти что ол сарыннарны прай уже сарнап салғабыс. Аннаңар хынчам наа сарыннар, чтобы садылған хотя бы, ол, анаң ол дисктерді дее аларға ахча пірдее пирбинчелер низе. Постың кӱзінең килісче аларға. Хакас сарыннарын аннаңар асхынах сарнасчатхан поларлар. Пістің сарыннар пасчатхан кӧгҷілер парлар. Ол ырларны ноталарынаң хада сығарып, клубтарға, школаларға ноға ӧнетін таратпаҷаң? Пу тоғыста мин 2016 чылдаң сығара тоғынчам. Аның алнында кружоктарға, вокальный ансамбльға чӧріп, хынҷаңзым сарнирға кічігдең сығара. Аннаңар хаҷан 2016 чылда устағҷы Галина Алексеевна Баласова пенсия парчатханда, ол туста глава сельсовета полған Александр Иванович Мелехов, ол мині сурынған тоғынарға пастирға клубта. Аннаңар мин кӧмес туртух парғам. Но сағынчам, пу тоғыста тоғынып, чонға тузағлығы, андағ сағыстаң тоғысха кірібіскем. Сағынчам, ӧсчеткен тӧлге, тӧлді таныстырарға пістің хакас культуранаң. Киндірліг пилтіріндегі клубта ӧӧн хайығ хакас чонның чайаачызына салылча. Концерт, ойыннар турғысчатса тізең, сіліг кӧгенектер кирек. Аннаңар Лариса Алексеевна иң пастап пос чонның кип-азаан тіктірерге кӱстенген. Национальный костюм Асхыста тіктіргем. Сертификат пиргеннер. Ол сертификаттың хоостыра Асхыссар нинҷе-нинҷе хадап чӧргем ол костюмнарды, чтобы тіктіріп аларға. Ам ол костюмнар уғаа туза полча. Школа даа сурынча, минің пірее мероприятие полза, ниме, УСО-сар алдыра или Ағбанзар даа пірее чирзер парчатсалар, килчелер минең сурынып, костюм пирерге. Кӧгенек, тадар кӧгенегі, ир кізі кӧгенегін сурынчалар, мин прайзы пирчем оларға. Чазанҷыхтар идерге постары чапсынғаннар. Пағолар салҷаң ус табыл парған. Анна Ананьевна улуғларны даа, палаларны даа пағо саларға ӱгретче. Пӱӱнгі «Ус холлар» кружокта піс пағо идерін анаң андар кӧрчебіс. Пастап піс ікі, ниме, чіптең тоғынчабыс тір, я. Анда пастаған кізіне мунчыхтар кічіҷегес, кічіг мунчыхтарны ӱттепчебіс, теерчебіс, хайди тирге, чыыпчабыс піди. Кӧп ниместең. Пірее ӱс алай тӧрт чіні ле. Ӱс-тӧрт чіні алып алчабыс. Анаң аны чаба тартчабыс, тағырыпчабыс чаба. Так, пастаған кізіне кӧрчезер, ӱс мунчых кічіҷек салып алчабыс. Анаң ікінҷізінең аны чаба тартчабыс. Алтынаң ӱттірчебіс. И ікі полғаны мунчыхты чаба тартарға кирек. Азырбин пірдее. И чіптерді кӧрерге кирек, анда-мында ілінмезіннер, а то ӱзіл парарлар. Кӧрчезер, мин ам сизінмин халғам, пеер ілін чӧрібісті. Анаң пазох андар чағын итчебіс ікі мунчыхты, и олох ікі мунчыхтың аразынаң ӱттеп, пазох чаба тартчабыс. Поғоны идерге ой нимес, сидік. Полған на мунчыхты анда чаба тартарға кирек. Азыр-азыр итсе, поғо сіліг полбас, анартын, мынартын мунчыхтары сыхлап килерлер. Пілдістіг бе? Поғо идерге мин пірдеезінең ӱгренмеем, кӧріп алғам. Пістің мының алнында чуртирға уғаа хынығ полған. Мында хой хырыхчаңнар. Хой хырыхчаң чирде, ну, стрижка адалҷаң, е. Анда прай аалдағы чон чыылысчаңнар. Улуғлар, кічіглер, анда хайди тирге, обед тузында, азырал тузында, е, суум-саам на полҷаң. Олғаннар, кічіг олғаннар прай анда полҷаң, ну, улуғ даа кізілер килҷеңнер анда, обед тузында хатхы-кӱлкіде ле полҷаң. И мин анда пір ипчінің, Баякова Мария полған ол, обедте кӧр салғам, ниме, поғо итчеткенін. Мин андар чағын парып алғам и кӧріп одырғам, хайди ол поғо итче. Кӧрчем, кічіҷек мунчыхтарны іңгеге чыыдар, ниме, теерче тирге кирек, чыыпча, аның пір, ниме, іңгезінең чаба тағырғылап одырча. Аның на кӧріп, мин пастағызын пу поғоны иткем. Сиирдің тағыры. Сиирдің тағыразы, ниме, ноо нимезі хомайдыр. Пу сиирлер алтындағы ил парча, хайди, ниме, хайди хынза, иди ил парчалар. И мынзы мойнына кизірче, сӱл парча. Аннаңар ам мин соонаң пасха ипчінең кӧріп алғам, ол хайди итчеткенін, ниме, итчеттірлер пик чіптең, торғы чіптең. Ам торғы чіптең мин иткем не пу хоҷахты, пу хоны. Мыны читіре итпеем. Паза иткем, ниме, ам ӱр ниместі, хай пірсі. Аны нимес, холыңдағыны. Мынзын иткем. Пу хоны иткем ідӧк торғы чіптең. Паза иткем мына пу кічіҷегесті. Иткем пу торғы чіптең. Алтына прай пілчезер, хатығ чазын иділче. Чоон поғылары тың сидік нимес идерге, иң сидік мына мындағ кічіҷегес поғоҷахты идерге. А ниме, пу хыриндегі мунчыхтары хайди-да сӱл парчалар. Аны уғаа иптіг идерге кирек. А пулары тың сидік пілдірбеен, паза пулары, а мындағ кічіҷектері сидік пілдірген идерге. «Ус холлар» кружогы тоғын сыхханда, клубтың тоғынҷылары хадох поғо саларға ӱгреніп алғаннар. Лариса Алексеевна ӱгреніп алған, тоже выставкаға асхан поғоҷағын, кистінде ам даа пазылча, кӧзіділ парған. Паза Чебодаева не, Светлана Владимировна ідӧк, ниме, хоостап ӱгреніп алған, ідӧк выставкаға ал чӧрген. И паза пу минің поғоҷағым ідӧк выставкаға чӧрілген, ам даа читіре иділбеен. Піске хайди тигі арғыстығ пічік ыс пиргеннер анда, мында стенада хыстап парған клубта. Ідӧк Лариса Алексеевна сыбыра наа чапсых киректерге чоласча. Музей азыл парған Михаил Иванович Чебодаевха тың адынаң адап, андағ музей азыл парған 13 чылда. Анаң краеведение музей ідӧк аал аразынҷа чӧріп, прай чоннаң хайди сурын турғам. Пірее кирек чох ниме пар ба? Иргі нимелер. Иргі нимелер. Пиріңер меге тіп, иди сурын чӧргебіс. Светлана Владимировна ол туста библиотекарь полған. Ам даа полча ол. Анаң хада чӧргебіс аал аразынҷа, машиналығ чӧріп. Анаң чыын алғабыс мында хай пірее нимелерді. Чығыбыс. Сағамғы туста музейнің чыындызында илееде чапсых ниме-ноолар пар. Чиит тӧлге ӧбекелерінең мының алнында полған иб аразындағы тудын-хабыннарны кӧрерге хынығ ла. Амды пірее ідістер саңай тузаланыстаң сых парғаннар. Хайди адалғаны даа сағыста халбиндыр. Саблығ чир-суғҷыларына тізең ӧнетін пӧлік чарытханнар. Киндірлік пилтірін Совет Союзының матыры Михаил Иванович Чебодаев тиксі саблап салған. Пу аалда тӧреен писатель Михаил Николаевич Чебодаев. Клуб тоғынҷылары аалдағы чуртаста ӧткін араласчалар, ӱлӱкӱннерні иртірчелер, аймах ойыннар турғысчалар, аалдағы чонны кӧп чахсы нимее кӧдір парчалар. Тоғыста тізең, оларның пӧгілбинчеткен сидіксіністер парохтар. Пу клубтың ӧӧн сидіксінізі нимеде? Хайдағ проблемалар мында сірернің? Пастағы тигі чарир ниме отоплениенің. Піс хыс тооза иреленчебіс. Отоплениені алыстыр пиргеннер піске 13 чылда. Экономить поларға хара таста чізе. Чоохтанарға, мының алнындағы отопление кӧп хара тас ниметче, хорытча. Аннаңар пасха пес турғыс пиргеннер, трубалар пасха прай алыстыр пиргеннер, но ол пірдее ниме полыспинча. Анаң чылытпинча. Мының алнындағы отопление тирге чарир, даже лучше чылытхан. Ахча пирілбинче мероприятиелерге, пірдее ахча пирілбинче. А мероприятиелер, детский мероприятиелерге палалар хынчалар, чтобы конкурстарда хаҷан олар айғасчатса, пірее призтер ал турарға. Аннаңар килісче спонсорлар чи чӧргем. Интернет чоғыл, я, но мин позым чӧргем Ростелекомның пастығына, бейі зералдыра. Чоохтаан, что 18 чылда прай ниме полар. Интернет полар тееннер, телефон полар тееннер. А чылығ? Ам 18 чылда сахтапчабыс. Аха. А чылығ? Чылығдаңар пір. А чылығдаңар чоғыл. Пірдее ниме чоохтабинчалар. Тіпчелер, ниме, пезіңер аарлап салыңар, кочегаркаңар тимнеп салыңар. Піс аны прай ит салғабыс. И всё на этом. Пӱӱл тиксі хазна синінде аалдағы клубтарға хайығ салар кӧстіг алылып тоғын сыххан. Киндірліг пилтіріндегі клуб андар кірбин халған полар. Итсе, аалдағы чонға ӧтертініп чыылызар пу чалғыс орын полча. Новый годтар полчатса, матап айғасчалар, ӧткін айғасчалар. Ниме, рольлар постарына талдап алып кит, тимненчелер анаң. Всякий андағ мын спектакльлер, пьескалар, ниме, айғасчалар прай. Дискотекалар. Футболдың айғасчалар. Дискотекалар же. Харбазарға чӧрчелер. Дискотекаларға, ай, дискотекаларға сидік чӧрчелер. Тирге чарир. Ахча турча. Дискотека. 20 салковай турча пістің дискотека. Аннаңар ӱлӱкӱннерде чахсы чыылыс парчалар. Ӱлӱкӱннерге ахчалығ полчалар. Аннаңар ӱлӱкӱнде кӧмес ахча тоғынмалчабыс. Мындағ сидіктерні тобыра чонның кӧңнін кӧдірерге посха пик сындырлығ, уғаа чайаачы кӧңніліг поларға кирек. Лариса Алексеевна сах андағ кізі. Тиктең нимес ағаа аймах марығларда иң чахсы ырҷы, иң чахсы кӧгҷі аарластығ пічіктер пирілгеннер. Минің тайҷым ырлаҷаң полтыр. Мының алнында иди тахпахтаҷаң кізілерді тойларҷа ал чӧрҷең полтырлар. И минің тайҷым иди тойларҷа чӧрҷең полтыр. Ӱні мин кічігде полғанда, ниме, піди сизін одыр турғам, что аның ӱні найлы иптіг, мындағ, ниме, звонкий, звонкий мындағ ӱнніг полған. Ӱттіг. Ӱттіг ӱнніг полған. И ағырин кӧлҷі одырып алып, піске, пархаларына, сарнаҷаң ол, тахпахтаҷаң. Анаң пабамнаң иҷем тахпахтапчаңнар тоже идӧк, идӧк. Пабам, ниме, конкурстарға чӧрҷең, айтыстарға чӧрҷеңнер иҷемнең хада. И ир кізі, сағынчам, асхынах на пол турған, наверное, ниме, конкурстарда. И хайди даа ир кізілерге больше хайҷаңнар. Но кічігде оңнапчам, аалдап килҷең пісер алдыра Георгий Иванович Челбораков концерттең килзелер, хаҷан даа пісте пол парҷаң. Аннаңар пабама ол чатхан сыйлап пирген. Ам ол чатханнаң мин ойнапчам. Халын ағастығ хара тайғама, харыстып хуртар кірбеҷең ползам. Хайран полған ада чир-суума, хомайар чыллар читпеҷең полза. Хыри кӧрінмес чазыларға, хулызылар кӧйіп, читпеҷең полза. Хайран полған аң-хустарға, хорғамҷыл ухтар ас тиңҷең полза. Паза хомыс сыйлааннар ағаа, Трошкин аалза чӧргенде, тоже хадағда алып алған орын. И ағаа сыйлааннар хомыс. А меге пабам тіҷең, аның мындағ тоже ӱн чахсы полған. Меге тіҷең микрофон даа кирек чоғыл тіҷең. Хулахтарын тундыра кире сарнап турарға даа айабассым тіҷең. Мама, іҷем, ниме, тоже тахпахтаҷаң. Аның андағох позының іҷезіне тӧӧйерік ӱн полған. Аннаңар оларны истіп, сағынчам, может быть, аннаңар, может быть, мизімде ол нимелер халғылаан. И айастығ іҷем-абам чоғыл, сағам, хазых ниместір. Оларның соонда ам сағынчам, позым идӧк айғазарға, андағ конкурстарда прай чирде айғазарға. Клубсар тоғынарға кіргенде, Лариса Шулбаева музыка колледжінзер ӱгренерге парған, анда хакас кӧг тиріглерінең ойнирға ӱгреніп алған. хынығ, чем, ниме, мындағ амыр, ипти-тапти салылған сарыннарға хынчам. И тахпахтарға идӧк хынчам. Чонның кӧглеріне хынчам. Чоннар кӧглерін книгада таап алчам, сборниктерде, анаң оларны ӱгреніп, сарнирға кӱстенчем. Чон аразына сығарарға. Позыңар тахпахтапчазар ба? Тахпахтирға сіренчем. Сӧстер пірееде килісче, пірееде киліспинче. Анзын, хайди тирге, кӧңнім полза, анда даа сӧстер килісче. Іди Лариса Алексеевнаның тахпахтарын ӱлӱкӱннерде паза айтыстарда чон ис халча. Тахпағында ол тӧреен-ӧскен чирін, чонын махтапча. Киндірілгі пилтірінде тӧреем, ӧскем, ӱгренген мында. Хайзының даа сағызында полар, но минің сағызымда, сағынчам, минің аалымның сіліг чир чоғыл. Аалдағы чон зе полысхах чон. Я. Особенно пістің, ниме, чиит чон, чиит тӧл, амғы ӧсчеткен тӧл полысчалар. Минің тоғызыма мағат полысчалар. Аннаңар мин оларға улуғ алғызым читірчем. Хайдағ даа, ниме, мероприятие полза, сурынзам, хаҷан даа удур килчелер, полыс пирчелер. Особенно хайди, кемні адирға чарир. Ну, адирға, но Чебодаев Игорь Михайлович пістің школада учитель полча. Футболдаң айғасча тоже палалардаң хада, тренировкалар иртірче, андар-мындар тартып чӧрче палаларды, молодёжьты, чиит чонны. Оларды, анаң Евгений Сергеевич Сагатаев тоже чахсы прай айғасча, фермер полча, чиит фермер полча. Ӱр ниместе День Михаила Ивановича Чебодаева иртіргебіс. Ниме, чыл сай иртірчебіс. Пӱӱл ол спонсор полған. Піске мында полысхан хойдаң. Анаң магазиннер тутчатхан кізілердең прай олардаң сурынғам. Олар тоже удур килгеннер, прай чіҷең ниме пиргеннер. Аннаңар улуғ алғызым читірчем прайзына. Сағынчам, хазых ла ползыннар, часхы ла ползыннар, чиит, особенно ӧсчеткен тӧлге, сағынчам, хазых ползын, часхы ла ползыннар. Кізінің чуртазы прай улуғларынаң палғалыстығ. Олар хайди постарын піске кӧзіт пиргеннер, піс ідӧк турыстыра чуртирға сағынчабыс, тіпче клуб устағҷызы, чайаачы кӧңніліг кізі Лариса Алексеевна Шулбаева.